Danas na planini Povle. Pa se penjemo na jedan od vrhova Jasen. Delimično se vidi vrh malog Povlena. Malo polje ispred. Izlazimo na vrh Jasen. 1067 metara nadmorske visine. Pogled na Medvednik. Ispred nas planina Povle. Mali Povlec, vrh se ne vidi odavde. Levo je Gođa glava, vrh Čikir, pogled prema Kosjeriću. Vidi se i Ovčar, Kablar, Subija, Kolija, vrhovi Magliša, Crni vrh. Planina Javljanik, ispred nas vrh Zavčar. Dole vrh Kogalj. Toliko sa vrha Jasen. Vraćamo se nazad. Ovaj deo kažu da posećuju vukovi. Ne smemo se dugo zadržavati.